Herkese merhaba arkadaşlar. İşte hani asla o konuda muhatap almaz. Laf sokma. Bir kere de yorulma. Kendi kendine bir daha ben de söyleyeceğim. evet arkadaşlar. Kaldığı yerden devam ediyor.
vallahi kere de değil, gerçekten. Yeşil Yok. kaç kere yakalanmış, kaç defa. Ay bakmış millet bakıyor hemen silmiş ama Biri yazmış. ben Bilemezsin diye. bak böyle Görünüyor söylüyor. sana. Ben anlamadım çektiğini. Bak yaparasın. Yuvası yıkılmasın diye. Ama şimdi bak sen o sorumluluğu alabilir misin? Alamıyorsun işte. Nasıl alacaksın? Ki benim duyduğum eşi zaten biliyor. Yani herkesin erkekliği var. Yine Bir tane tamam. Hadi bir taneye de tamam dedik. Herkes seni. Diyor ya o Murat Övünç, kız yanık. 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 Gitmişti Ankara'ya. Hala mesaj yapıyor. Mehmet Erkaç'tan çıkıyor, kocası okula elinde çiçek mi veriyor? Sevgililer gününde mi bacılar falan? bunlar kadın hepsi onlar yapıyorlar. İnkar ediyorlar. Böyle bir video vardı ya. Yani Tülay gerizekalı mı? Duydum kaç kere ziyaretine geldi. Baran diyor Tülay.